Ҫанталӑка пӗлмен ҫук ӑна. Тин кӑна шӑрӑх тӑратчӗ, паян вара витререн тӑкнӑ пек ҫумӑр ҫӑвать. Апла-и, капла-и, ҫула автомашинӑпа тухаканӑн тимлӗхе ҫухатмалла мар. Анчах ҫакна хӑшӗ-пӗри пур чухне те ӑса хывмасть. Тимсӗрлӗхе пула ӗнтӗ ӗнер Чӑваш Ен территорийӗпе Скания йышши тягачпа пыракан Вологда водителӗ инкеке лекнӗ. Етӗрнепе Муркаш районӗн чиккинчи М-7 автоҫул ҫумӑрпа именнине шута илмесӗр хайхискер ту ҫинчен аннӑ чухне хирӗҫ килекенсем ҫине кӗрсе кайнӑ. Ҫурма прицепӗ те ун ҫула пӳлсе хунӑ. Ҫавна май вӑл груз турттармалли Мерседес-Бенцпа пырса ҫапӑннӑ. Хыҫҫӑнах Беларуҫран килекен ДАФ йышши автомашина та сиенлетнӗ. Ҫурма прицеп выляса кайса кайран Чулхулана каякан УАЗ-Патриота пырса ҫапнӑ. Пӗр ҫын тимсӗрлӗхне пула мӗн чуль ҫын терт курнӑ. Аварие лекнӗ икӗ водителе Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине леҫнӗ. Халӗ вӗсем унта сипленеҫҫӗ. М-7 автоҫулӑн авари пулнӑ участокӗнче икӗ сехетлӗхе автомашинӑсене ҫӳреме чарнӑ. Вӗсене Етӗрне хули витӗр тата Сӑр автоҫулпа янӑ.